Ҫӗнӗ техника тирпейлӗхе тата яваплӑха юратать. Водительсем ҫакна никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пӗрре савӑнӑҫне ниҫта пытарайман, тепре тӑрӑшса та тӗплӗ ӗҫлемеллине шута илсе кӑшт пӑшӑрханни те палӑрчӗ вӗсен куҫӗнче. Мӗншӗн тесен шкул ачисене турттаракан водительсем вӗсен пурнӑҫӗшӗн яваплӑ. Паянтан 37 водитель ҫӗнӗ тимӗр ут ҫине куҫрӗҫ. Телейлисен йышӗнче Вӑрнар районӗ те. Халӗ вӗрентекенсемпе ачасене пӗлӳ ҫуртне ҫеҫ мар, хулари экскурсисемпе мероприятисене те тухса ҫӳреме меллӗ. Кив автобус ӗнтӗ вӑл халь вунӑ ҫул ӗҫлерӗ, ҫавӑнпа та ӑна улӑштарма вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Халӗ пирӗн ертӳҫӗ тӑрӑшнипе пире ҫӗнӗ автобус парнелерӗҫ паян. Эпир питӗ хавас. Ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те ҫак автобуса таҫтанах кӗтнӗ. Ку автобус питӗ меллӗ тесе пӑхрӑмӑр. 23 ача вырнаҫмалӑх питӗ илемлӗ, хитре автобус. Ҫӗнӗ автобуссем хӑтлӑ та меллӗ. ГЛОНАСС, тахограф, хӑвӑртлӑха тытса пыракан приборсем, кашни ларкӑч ҫинче ҫыхӑнмалли пиҫиххи пур. Вӗсем пурте хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ. Пирӗн шкула виҫӗ ялтан килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене пирӗн ҫак автобуспа турттармалла пулать. Питӗ хавас эпир ҫак автобуса илнӗшӗн, мӗншӗн тесен ачасем хӑйсен тӗллӗн шкула килме пултараймаҫҫӗ. Юлашки пилӗк ҫулта шкул автобусӗсем туянма федераци тата республика хыснинчен 400 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавна май икҫӗре яхӑн ҫӗнӗ техника туяннӑ. Ҫитес ҫулта шкулсенчи автобус паркӗсем ҫӗнелӗҫ. Хальлӗхе Чӑваш Енри вӗрентӳ учрежденийӗсем тимӗр ут илме 25 заявка тӑратнӑ. Ку ҫеҫ те мар, ача садне ҫӳрекенсене те автобуспа турттарма тытӑнӗҫ. Ятарлӑ транспортпа садиксене тивӗҫтерме пуҫланӑ ӗнтӗ.